E hīkaka ana te hunga kei ngā kura kōhungahunga me ngā kōhanga reo o te motu ki ngā whakapuakitanga mai a te kāwanatanga mō tōna tahua āpōpō. E ai ki te Riu Roa me te Poari o Te Kōhanga Reo, kei te ara tika te kāwanatanga i a ia ka whakatau i tana tahua 151 miriona tāra i te tīmatanga o te wiki nei, engari he nui anō ngā mahi ka taea. Kei a Te Rauhiringa Brown ngā whakamahuki. Ko ngā kaimahi kōhanga reo ētahi o ngā tino tangata i te ao o te pīpī paopao reo Māori. Kātahi anō te whakatau a te kāwanatanga ka puta, e mea ana ka whakapiki i te utu o ngā kaiako kōhungahunga e 17,000 te rahi. Hai tā tēnei kaimahi o te kōhanga reo, Me piki hoki te utu o ngā kaiako o te kōhanga reo. Mai te whakapiki i te utu mā ia kaimahi, ia kaiako i roto i te kōhanga reo, ā, ka ngāwari ake te taumahatanga i runga i te pokohiwi o te tangata kia whāngai, kia noho haumaru, kia noho ora mai a mātou nei whānau whānui. Ka riro ngā whare kōhungahunga i te 151 miriona tāra o te tahua pūtea. Heoi anō, kāore ngā kōhanga reo e noho i raro i te maru kotahi. Rongohia atu i te wāriu o te tahua pūtea ka riro i ngā whare kōhungahunga, ka rawe anō te rongo atu i ēnā i ēnā wāriu, engari anō tātou ake a te kōhanga kei te noho tahanga me te whanga kia puta mai ngā kōrero mai i te kāwanatanga. Me te aha, hai tā te kāwanatanga ka whai wāhi tonu ngā kōhanga reo ki te tahua pūtea. Kāre mātou i te mōhio e pēhea nei te wāriu o te tahua pūtea ka riro ki te kōhanga reo. Ko te kōrero i tau mai rā ki tō tātou timu mai i te tāhuhu ko kua tahanga noa atu he wāhanga pūtea mō te kōhanga. Kua roa nei a NZEI Riuroa e whawhai ana mō te utu taurite mō ngā tini kaiako, kaimahi hoki. Hei tā te Pirihitini, he timatanga noa iho tēnei. What the Minister hinted at the other evening was that there is a special announcement coming for Te Kōhanga Reo, um, and we are looking forward to that, and we are hoping that this assists and, and really values um, the mahi that Kōhanga Reo kaiako, kaimahi, whānau, kaumātua, yeah, that it values that and finally recognises that. Mohoa nei, e whakaritea ana e Munro mō te wiki e heke mai nei, te wiki ka tuwhera ai katoa ngā kōhanga reo o te motu. Kei te hui tātou, a kaimahi, a kaiako, kia whakarite he mahere kia noho haumari, haumaru a mātou tamariki i tō rātou hokinga mai. Hei āpōpō puta ai te whakatau tahua pūtea a te kāwanatanga, ko te tūmanako he rongo pai mō ngā kōhanga reo o te motu. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.